Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Estelle Anania, en charge de la communication pour Polynesia Tatau, et Patou, tatoueur, au sujet de la Tatou Convention, en français et en reo Tahiti. Ia ora na à tous, je me présente, Estelle Anania, et je m'occupe de la communication pour Polynesia Tatau. On vous attend nombreux du 6 au 9 novembre du côté de l'hôtel Tahiti Yaora Beach Resort, ancien Méridien à Punaauia. L'entrée de la Tatou Convention est à 500 francs. La grande soirée élection, donc le 9 novembre, le samedi, il y aura le feu d'artifice, l'élection de Miss et Mister Tatau, suivi de deux concerts, Maruao et Angelo. Les billets sont en prévente actuellement au prix de 3000 francs, même durant toute la convention, donc 3000 francs pour la soirée du 9 et à partir de 18 heures, 3500 francs. Durant la Tatou Convention, donc, l'entrée sera gratuite pour les enfants âgés de moins de 12 ans. Et la soirée du 9, donc, ce sera interdit aux mineurs. On vous attend nombreux, on vous le rappelle, du 6 au 9 novembre, du côté de l'hôtel Tahiti Yaora Beach Resort, ancien Méridien à Punaauia. Il y aura, durant toute notre Tatou Convention, des concours de tatouage, concerts live, tressage, sculpture, donc venez nombreux. Māuruuru. Ia ora na te mau hoa. Tē nā roa nei mātou te tāʻatiraʻa Pōrīnetia Tatau e fāriʻi mai ia ʻoutou i tā mātou nei tataʻuraʻa Tatou Convention Polynesia Tatau 2019 i te hōtēra Tahiti Yaora Beach Resort, piʻihia i mātāmua ra Méridien. Mai te 6 e tae noa atu i te 9 nō Novema, haere mai i te hōtēra. Tē vai nei te mau parau tataʻuraʻa o te pae nō te tatau, te mau parau pupu hīmene atoʻa, e tē vai atoʻa ra te mau parau pupu ʻori, nuʻuhiva ānei, vaihi, e te mau parau māmā, nō te pae nō te rimaʻi. Nō te tārifa, mea tāmoni ʻore hia te mau parau tamariʻi i raro aʻe i te 12raʻa o te matahiti, e te tīteti e hoʻohia ra i ʻō, 500 moni farāni. Nō te pūʻohuraʻa i tā mātou nei taʻurua, e haʻatupuhia nō te taime mātāmua, te māʻitiraʻa o te pōtiʻi e tae noa atu i te tāne tatau roa aʻe, nō teie matahiti. E tē hoʻohia ra te mau parau tīteti i roto i te mau parau fare tatau atoʻa, i te tārifa 3000 moni farāni. Teie nei, mai te peu e hoʻo ʻoutou i terā pō, tā ʻoutou tīteti e haʻamauhia 3500 moni farāni. Nā reira ia, e fārerei tātou i te 6 nō te ʻāvaʻe Novema. Māuruuru.